Tarihler 2009 yılının sonunu gösterdiğinde bir anda milyonlarca kullanıcının şifreleri internete sızmıştı. Peki nasıl olmuştu da Rakı gibi koca bir şirket böyle basit bir hataya düşmüştü? Cevap aslında inanılmaz derecede basitti. Parolalar bizim veri tabanı dediğimiz sunucularda plain text yani açık metin olarak saklanıyordu. Size hemen şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki bir web sitesine kayıt olurken password 123 şifresini girdiniz. Bu şifre kullanıcı adınızla birlikte veri tabanına kaydedilir. Daha sonra giriş yapmak istediğinizde web sunucusu veri tabanına bir istek gönderir ve önce bu kullanıcı adı kayıtlı mı diye kontrol eder. Eğer kullanıcı adı bulunursa bu kez sistem girilen parolayı kontrol eder. İşte asıl kritik nokta tam da burası. Bizim şifrelerimiz aslında veri tabanında iki şekilde tutulabilir. Birincisi doğrudan açık metin olarak. Örneğin bizim parolamız password 123'tü. Veri tabanına baktığımızda bu parola gerçekten de olduğu gibi açıkça password 123 şeklinde karşımıza çıkar. Bu da son derece tehlikeli bir yöntem. Çünkü eğer bir saldırgan ola ki bir şekilde veri tabanına erişirse bunun anlamı aslında tüm kullanıcıların da şifrelerine erişmiş olduğu anlamına geliyor. Ama merak etmeyin 2025 yılında hala şifreleri açık metin olarak tutan bir site yoktur. Yani umarım yoktur. İkincisi ki daha güvenli olan yöntem şifreyi bir hash algoritması ile dönüştürmek. Ki Rakü şirketindeki sızıntıların çok daha büyük olmasının nedeni bunun olmamasıydı. Örneğin ekranda gördüğünüz gibi password 123 şifresinde bir hash fonksiyonunu girdiğimde bana uzun ve anlamsız bir karakter dizisi dönüyor. Bu password 123'ün okunamaz hale getirilmiş yani hashlenmiş versiyonu. Böylece bir saldırgan bir şekilde veri tabanına sızsa bile bu değerleri doğrudan okuyamaz. Parolalarımız artık şifrelenmiş bir biçimde saklanır. Videonun ilerleyen bölümlerinde bir laboratuvar ortamında benimle birlikte basit bir şifreyle korunan sunucunun şifresinin ne kadar kolay bir şekilde kırıldığını göreceksiniz. Ama şu uyarıyı yapmam gerek ki bu tamamen bir test ortamı olacak ve burada gördüğünüz tüm bilgileri izniniz olmayan ortamlarda kullanmanız kesinlikle suçtur ve sorumluluk tamamen size aittir. Ancak bu pratik kısmı daha iyi kavraman için şimdi sana bilmen gereken birkaç tane basit bilgi vereceğim ama merak etme bunlar uzaylı terimleri gibi şeyler değil. Hani şu Rakü şirketinden sızan şifreler vardı ya. Bugün bu şifreler bizim Rakü.txt adını verdiğimiz bir dosya olarak aslında mevcut. Bilmeyenler için biz buna word list diyoruz. Bir sistemi brute force yani deneme yanılma saldırıları yaparken bu veya bunun gibi word listler temel olarak kullanılır. Örnek olarak sunucunuzun şifresi password 123 olsun. Bu şifre kesinlikle Rakü.txt içinde var çünkü inanılmaz basit bir parola. Bu yüzden sizin parolanızı kırmam muhtemelen saniyeler sürer. Videonun başından beri anlatmak istediğim temel nokta aslında şifrelerin ne kadar önemli olduğu. Tabii ben bu veri sızıntısının 2009 yılında gerçekleştiğini söylemiştim. Peki şimdi için durumlar nasıl? 2025 yılında bir kullanıcının şifresini çalmak gerçekten bu kadar kolay mı? Aslında bunu biraz sonra benimle birlikte bir sistemin nasıl hacklendiğini görürken anlayacaksınız. Ama önce gelin size bunun teorideki imkanını anlatayım. Yıllar içinde teknolojiler geliştikçe çok daha yeni güvenlik yöntemleri de ortaya çıktı. Örneğin iki faktörlü kimlik doğrulama yani sadece şifrenizle değil bir de size özel tek kullanımlık bir kod girmeniz gerekir. Bu sayede biri şifrenizi ele geçirse dahi ikinci adımı geçemez. Bunun dışında modern sistemlerde artık sadece hash değil hash artı salt yapısı kullanılıyor. Yani sadece şifreyi dönüştürmekle kalmıyor, her kullanıcıya özel bir salt değeri ekleniyor. Bu da saldırganların hazır hash veri tabanlarının kullanmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Ayrıca çoğu sistem başarısız giriş denemelerini sınırlandırıyor, şüpheli oturumları anında engelliyor ve kullanıcıya uyarı gönderiyor. Kısacası 2009'daki Rakü vakasından bu yana çok şey değişti. Ama bir şey hep aynı kaldı. Ne kadar gelişmiş sistemler olursa olsun zayıf parolalar hala en büyük açık olmaya devam ediyor. Hatta dünyanın en ünlü hackerlarından biri olan Kevin Mitnick'in şu sözüne bir bakın. Aptallık için bir yama yoktur. Yani burada esas hedefimiz sistemler değil insanlar. Siz bir sistemi mükemmel ve güvenlik açığı olmayacak hale getirseniz dahi insanlar her zaman güvenlik açığı olarak orada durmaya devam edecekler. Şimdi hazırsan dediğimin altını boş bırakmamak için yanlış yapılandırılmış bir SSH sunucusunun nasıl hacklendiğini göreceksiniz. Bilmeyenler için minik bir özet geçmem gerekirse SSH dediğimiz bir kişinin bilgisayarının terminaline uzaktan bağlanarak erişmek demek. Örnek olarak siz sisteminizde bir SSH portu açtığınız zaman telefonunuzdan bilgisayarınızın terminaline uzak bağlantı yapabiliyorsunuz. Bu noktayı anladığımıza göre o zaman gel sizinle şu sistemi bir hackleyelim. Evet, eğitimin teorik kısmını bitirdiğimize göre şimdi pratik kısma geldik. Ben bugün Traikmi üzerindeki Hydra odasını kullanacağım. Hydra'yı seçmemin bir nedeni de zaten kullanacağımız aracın adı da Hydra olduğu için daha akılda kalıcı olur diye düşündüm. Zaten aşağı doğru indiğimizde de burada Hydra'nın nasıl kullanılacağına dair güzel bir dokümantasyon hazırlamışlar.
Meraklıysanız bunları da okuyabilirsiniz ama ben zaten şimdi size bunları güzel bir şekilde açıklayacağım. Evet, öncelikle biz burada bir sunucu kaldırdık ama bizim bu sunucuyla aynı network'te olmamız lazım. Bunun için de şuradaki Try Hackme hesabınızın üzerine tıklayıp Manage Account dedikten sonra VPN ayarı kısmından bir VPN dosyası indirmeniz lazım ki o VPN dosyası sayesinde buradaki hedef cihaz ile aynı network'e bağlanabilin. Örnek olarak ben kendi VPN dosyamı indirdikten sonra gelip terminal üzerinden OpenVPN yazıp VPN dosyamın adını giriyorum ve Enter'a bastığımda benim için bu VPN dosyama bağlanmış olacak. Evet, şu an VPN dosyama bağlandım ve şu an muhtemelen bu IP adresine erişimim var. Hemen test edelim. Bunu yapmak için de direkt ping-c3 ile IP adresini verdik. Bu kodun amacı ping-c3 yani 3 tane ICMP paketi göndererek bu sistemin ayakta olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. Gördüğün gibi bakın 64 byte, 64 byte, 64 byte 3 tane ICMP paketi gönderdik. Zaten burada da infosunu vermişti ki 3 tane ICMP paketi gönderdim. 3 tanesi ulaştı. %0 paket kaybı var. Yani demek oluyor ki biz bu sistemi şu anda başarıyla erişmişiz. Hydra'yı indirmek ise gayet basit. Apt install Hydra yazıp -y yazdıktan sonra Hydra'yı başarılı bir şekilde sisteminize kurabiliyorsunuz. Bakın zaten ben de zaten kurulu diye bir uyarı verdi. Şimdi tekrardan Hydra yazdığımda gördüğün gibi Hydra'nın ana menüsüne geliştim. Burada Options kısmı var. Burası önemli. İsterseniz burayı okuyabilirsiniz. İşte burada threadlerin nasıl ayarlanacağına, kullanıcı adlarının parolalarının nasıl verileceğine dair bilgiler yer alıyor. Hatta burada size güzel bir örnek vermiş Hydra'yı nasıl kullanabileceğinize dair. Ama gelin size ben daha basit ve açıklayıcı bir şekilde Hydra'yı nasıl kullanacağınızı anlatayım. Hydra aslında bir brute force aracı ve bugün SSH sunucusunda bir brute force saldırısı düzenleyeceğiz. Öncelikle Hydra yazıp L dedikten sonra bu L parametresi bizden bir kullanıcı adı bekliyor. Bizim kullanıcı adımız Molly'ydi. Bakın buradaki büyüklük küçüklük işaretleri önemli. Eğer ben buraya büyük L verirsem bunun anlamı şu oluyor. Ben sana bir kullanıcı adı listesi vereceğim ve sen bu kullanıcı adlarının hepsini tek tek dene. O yüzden ben buraya küçük L ile Molly diyorum. Daha sonrasında büyük P ile de bizim buraya bir word list belirtmemiz lazım. Videonun başında bahsettiğim Rakri.txt dosyasını da buraya belirtiyorum. Şimdi yapmamız gereken şey bizim Hydra'ya SSH sunucusuna bir saldırı düzenleyeceğiz. Bu kullanıcı adı ve bu word list ile. Bunu belirtmek için de geliyorsunuz SSH 2 koyduktan sonra hedef sistemin IP adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Aslında yazacağımız kod sadece bu kadar. Hatta sizin için daha açıklayıcı olması için verboz modu da aktifleştiriyorum. Yani daha detaylı bir çıktı gösterecek bize. Kardeşim ben burada bu kullanıcıya ait password'leri deniyorum. Denesin bakalım bulabilecek mi şifremizi. Bakın daha birkaç saniye geçmeden hemen buldu. Hatta burada da yazıyor. 42. denemede bulmuş. Şimdi size çok basit bir şekilde özetini geçeyim. Çok basit. Bakın Molly kullanıcı adını verdim. Bir de burada bir password listem var. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi benim için detaylı olarak bir çıktısını getirmiş. Hatta size örnek olarak şurada göstereyim. Gözünüz hiç korkmasın bu kadar yazıdan. Bakın password'ı bize bildiriyor. Diyor ki ben 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı deniyorum. Sonra işte ne diyor? Ben password'ı deniyorum. Bu da olmadı. Tamam ben Daniel deniyorum. Bu da olmadı. Ta ki Butterfly'ı deneyene kadar. Hydra gidiyor. Bu wordless içindeki Butterfly'ı deniyor. Bakıyor ki ben bunun SSH sunucusuna erişebiliyorum. Demek ki doğru şifre bu ve benim bunu kullanıcıya bildirmem lazım. Gel bir test edelim. SSH Molly direkt IP adresini veriyorum. Molly'nin SSH sunucusuna erişebilecek miyiz? Bir bakalım. Enter'a bastıktan sonra gördüğün gibi benden Molly'nin password'ını girmemi istiyor. Bakın biz burada zaten şifreyi bulmuştuk. Ben bunu alıyorum buradan. Kopyala diyorum. Direkt yapıştırıyorum. Ve boom! Gördüğün gibi Molly'nin SSH sunucusunu patlattık. Şu anda bak zaten biz Molly'yiz. Hatta gel senin için bir test edelim. Ekranımı temizliyorum. Öncelikle adettendir bir who am I diyelim. Bakın gördüğün gibi ben şu anda Molly kullanıcısı olarak Molly'nin sunucusuna erişmiş oldum. Mesela print working directory diyorum. Bakın şu anda ben home'un içindeki Molly klasörünün içindeyim. ls/la diyerek sistem dosyalarını görebiliyorum. Bak burada .5 history var. Daha gel bir kök dizine de gidelim. Tekrar burada da bir ls/la yapalım. Bak burada da gördüğün gibi boom. Kök dizin dediğim bu arada root değil yani o ağız alışkanlığı olmuş bende. Tabii muhtemelen root'a erişemeyeceğiz. Gördüğün gibi erişim reddedildi. Molly bu kadar yetkisi yüksek bir kullanıcı değil. Bu da siber güvenlikte önemli bir noktadır. Kullanıcıların yetkilerini ayarlamak. Bunun sebebi şu. Eğer bir hacker sisteminize girdiği zaman normal kullanıcılara minimum düzeyde yetki verin ki sistemi patlatmasınlar direkt. Yani şu anda mesela biz root'a erişemiyoruz. Biz root değiliz yani sistemi tamamen kontrol edemem. Hatta bunu size bir örnekle göstereyim. sudo -l diyorum. Hani zaten burada bir uyarı veriyor. Diyor ki üzgünüz diyor Molly kullanıcısı sudo komutlarını yani root yetkili komutları çalıştırabilme yetkisine sahip değil diyor. Yani bu da demek oluyor ki ben şu anda root değilim yani sistemde herhangi böyle bir şey yapamıyorum. Ancak gördüğünüz gibi şu anda ben Molly'nin sunucusunu hacklemiş oldum. Bir sistem bu şekilde hackleniyor. Elimden geldiğince anlaşılır
anlaşılır bir şekilde bu konuyu anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.